Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻAfiona ʻi he Tohi Tapu. Kole ke ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka. Lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ki heʻemau moʻui, lava ke hiko e ngaohaʻa kotoa pē ʻo ʻemau ngaahi kovi. Ka mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻetau ako Tohi Tapu pea mo e lotu Tohi Tapu, pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau faʻa felōngoaki ʻetau polokalama ko eni. Pea fakatauange ʻoku tau tolo ai pē ʻa e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Ko e ngaahi tūkunga ʻo e moʻui, ʻoku ne finangalo, ʻi hono finangalo ʻaloʻofa ke tau fou ai. Koeʻuhi ke tohoaki ʻetau moʻui ke ofi kiate ia, pea fakahaofi kitautolu mei he hē. Tau fononga mai eni ʻi he puka hono tolu ʻo e tohi Saame, pea tau aʻu mai ki he Saame 84. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u fehuʻi kiate kimoutolu e fehuʻi ko eni, pe ko e hā ʻa e kehekehe ʻo e ʻamanaki ki hēvani ʻa e lotu moʻoni, mo e ʻamanaki ki hēvani ʻa e lotu tuʻasino. He ko e lau, ʻamanaki e taha kotoa pē ki hēvani. ʻOku hangē pē kiate au ko e taha kotoa pē ʻoku mate. Tapu pē ko ʻene mate konā, pe ko e mate ʻekisiteni ha feituʻu, pe ko e hā faʻahinga mate ʻaʻana. ʻOku tau pehē kotoa pē, loto kotoa pē ʻa e kakai ia ʻi he mītia fakasōsiale ke fakahū kinautolu ki hēvani, ʻo lau tokua pē ia ʻoku ō kotoa pē, taha kotoa pē ki hēvani. Ka ʻoku ʻikai ke pehē. Tau ʻilo mei he talanoa ko ē ʻa Sīsū ko ē, ʻoku toutou lave maʻu pē ki ai ʻetau ngaahi polokalama, talanoa ko ē kia Taivasi mo Lāsalosi. Kinautolu ko ē ʻoku fakaʻapaʻapaʻia pea mo koloaʻia, pea nau pehē tautolu ko e faʻahinga ko ē ʻoku tāpuekina, hangē ko ē ko Taivasi. Naʻa kapau naʻa tau moʻui he kuonga ko ē te tau fakakaukau tautolu, ko Taivasi ko ē ʻoku kai kātoanga, ko ia ia ʻoku tāpuekina. Ka ko Lāsalosi ko ē ʻoku papala pea masiva pea ʻikai ha meʻa ke kai, ʻaho kotoa pē, ko ia ia ʻoku malaʻia. Ka ko e taimi naʻa na mate ai, ʻoku ʻuhinga ki ai e lau ʻa e himi, ʻoku ʻave pē ʻe he ʻEiki ʻa e lelei, kae tuku pē ʻa e kovi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko hono ʻave, hangē ko e ʻave ʻi he mate. Ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻoku na mate, tau mate kotoa pē, ʻoku ʻave pē ʻe he ʻEiki ʻa e lelei ʻa e kakai ʻoku tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe Lāsalosi. Kae kehe, ko e hā e kehekehe ʻa e ʻamanaki ko ē, ʻamanaki hēvani ʻanautolu ʻoku lotu moʻoni, mo kinautolu ko ē ʻoku lotu tuʻasino pē ia? Pea ʻoku fakakaukau pē tokua, ʻe fakanonga pē kitautolu ia ʻa e fakakaukau ʻo pehē, tokua ʻoku ʻalu e taha kotoa pē ki hēvani. Ka ko eni, ko hēvani, ko e fale tapu ia ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe mamata tonu ki ai ʻa Mōsese he moʻunga he ʻaho ʻe 40 ko ē mo e pō ʻe 40, naʻa na feʻao ai mo e ʻOtua ʻi he moʻunga. Naʻe mamata tonu ki ai, ki he potu toputapu, ki he temipale, ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ki he tāpanekale ʻafioʻanga, ki he tēniti ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fale moʻoni ia naʻe sio ki ai. Pea naʻe fekau leva ke hifo mai ʻo langa ha fakatahataha ʻo e fale ko ia ʻi heni, ke tuʻu he lotolotonga ko ē ʻo haʻa ʻIsileli, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua he lotolotonga hono kakai. ʻA ia naʻe ui ko ē ko e tēniti ʻafioʻanga. Ko e fakatonulea ko ē ki he foʻi lea ko e tāpanekale, ko e foʻi lea faka-Hepelū ko e Mishkan. ʻA ia ko e tēniti ʻafioʻanga ia, pe ko e tēniti fetaulakiʻanga. Ko e tēniti ʻafioʻanga foki ki he foʻi konga ko ia, ʻa ia ko ē naʻe tuʻu ai e potu tapu mo e potu toputapu. Potu toputapu naʻe tuku ai e taloni ʻo e ʻOtua, ko e puha e fuakava, ʻe tuʻu e taloni ʻo e ʻOtua he funga puha. Potu tapu leva naʻe tuku ai e tēpile mā he tafaʻaki fakatoʻomataʻu, maama he tafaʻaki tuʻunga maama he tafaʻaki fakatoʻohema, pea tuʻu mei muʻa ʻi muʻa he fuʻu puipui ko ē naʻe vaheʻi ʻaki e potu toputapu mo e potu tapu. Tuʻu ʻi muʻa he puipui ko ia, puipui ko ē naʻe ui ko e tatau. Tuʻu ʻi muʻa ai ʻa e ʻōlita tutuʻanga meʻa namu kakala, pe ko e ʻōlita tutuʻanga ʻinisēnisi. ʻA ia, ko e kiʻi foʻi lotoʻā, kiʻi foʻi tēniti ko ia, ko e tēniti ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻe leva hono fuʻu lotoʻā. Pea ko e fuʻu lotoʻā ko ia naʻe tuʻu leva ai e ʻōlita ʻi tuʻa ai, pea tuʻu ai mo e pēsoni fanofano, pau ke hū atu ʻa ʻĒlone, Mōsese mo kinautolu e kau taulaʻeiki ʻuluaki fanofano, pea nau fai ʻenau feilaulau ki heʻenau ngaahi angahala, pea nau toki hū ki he potu tapu, ʻa ia ko ē naʻa nau fai fatongia he ʻaho kotoa pē, ʻo fai ai e ngaahi nāunau ko ē naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke tutu e maama, tutuʻanga maama, fakafoʻou e mā ʻo e ʻafioʻanga, e mā ko ē naʻe tuku he tēpile mā ʻo e ʻafioʻanga. Kae kehe, ko e fokotuʻutuʻu ko ia, ko e fakatātā ia pe ko e fakataipe ia ʻo e meʻa moʻoni ia ko ē, ʻa ia naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese ʻi he langi, ko e nofoʻanga ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Hepelū, naʻe huku ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa ʻoʻona, ʻo ne fei ai ʻetau feilaulau ko ē, ke fakamaʻa ʻaki ʻetau ngaahi angahala, ko e foʻi feilaulau pē taha. ʻOku lava ai ha huhuʻi taʻengata pea fakahaohaoaʻi hotau konisēnisi mei he ngāue mate kotoa pē kae lava ke tau tauhi ki he ʻOtua moʻui. Sai, ko e kuonga ko ē ʻo Tēvita. Naʻe hanga ʻe Tēvita ia, ko e foki mou manatuʻi naʻe ʻalu ʻa Tēvita ʻo feinga ke fakahāʻele mai ʻa e ʻaʻake, talu ʻene ʻalu ko ē he kuonga ko Saula ʻo nofo ʻi Kiliati Sialimi, taʻu lahi ai pea hoko ʻa Tēvita ko e taloni. Ko ʻene ʻuluaki ngāue pē naʻe fai ko hono fakafoki mai ʻaʻake. Pea fakahāʻele mai ʻo tuku he fale ko ē ʻo ʻOpeti-ʻĪtomi, pea faifai pea nau sio ʻoku tāpuakiʻi ʻa ʻOpeti-ʻĪtomi, pea ne ʻalu leva ʻo ʻomai. Pea nau fakahāʻele mai ʻo ne langa e tēniti ʻo tuʻu ia ʻi Moʻunga Saione, ʻo pipiki pē ki he palasi ko Tēvita. Naʻe tuʻu pē tēniti fetaulakiʻanga ia naʻe fai ʻū feilaulau mo e meʻa he tēniti ko ē ʻi Kipione, ko e tēniti ia ko ē naʻe ʻalu ko ē ki ai ko ē ʻa Solomone ʻo fai ʻene lotu ko ē pea mamata ai kia Sihova ʻo fakahoko ange kiate ia ʻe ʻange poto moʻona. ʻA ia ko e tēniti ia ko ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai puha e fuakava. Naʻa nau fai pē nautolu e feilaulau ai, fai ai pē mo e ngaahi ouau lotu kotoa pē. Ko e puha e fuakava ia naʻe tuʻu he tēniti ʻo Tēvita. ʻA ia, ko e tēniti ko Tēvita, ko e tēniti ʻafioʻanga ʻo Sihova, ko e tēniti pē naʻe lava ke mamata tonu ai ʻa Tēvita ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke toe ha puipui ia ke vaheʻi ʻaki. Ko e meʻa pē naʻe tuku ʻi loto he tēniti ko ia, ko e puha e fuakava. Ko e tēniti pē taha naʻe lava ʻa Tēvita ke hū atu ki ai, ʻo ʻikai fai ha feilaulau, ʻo ʻikai ha faʻahinga meʻa ʻe fai koeʻuhi he naʻe finangalo lelei ʻa e ʻOtua kia Tēvita. Pea ko e tēniti ko ia, ko e vīsone moʻoni ia ʻo e ʻafioʻanga ko ē ʻo e ʻOtua ʻi langi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e Saame ko eni, ko e Saame 84, ko e fakalaulauloto ʻa Tēvita ʻi he meʻa moʻoni, ko ʻene sio ki he kiʻi tēniti ko ē naʻa ne ngaohi ko ē, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua ko ē naʻe tuʻu ʻi Moʻunga Saione. Naʻa ne nofo ai mo e ʻOtua, tapu mo ia, pea ne sio fakalaka ai ki he fale tapu ʻo e ʻOtua ko ē. ʻA ia ko e meʻa moʻoni ia ʻoku tuʻu ʻi langi ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese. Pea ʻoku ou tui ko e Saame 90, ko e lotu ia ʻa Mōsese. ʻA ko ē naʻe fekau ko ē ʻe he ʻOtua ke kaka ki he moʻunga ko ē ko Nipo ʻo sio ai ki he fonua ko ē talaʻofa ʻe ʻikai aʻu ia ki ai. Manatuʻi ʻe Mōsese ia ʻafioʻanga ko ē ʻo e ʻOtua ko ē naʻe mamata ki ai ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40. Pea hiki ai ʻene lotu ʻana ʻi he Saame 90 ʻo ne pehē, ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga, toʻu tangata mo toʻu tangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko koe pē homau ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia e fakakaukau ko eni ʻa ʻene talanoa ki ai ʻa Tēvita. Sio ʻa Tēvita ki he kiʻi tēniti ko ē naʻa ne ngaohi ʻo tuku ai e puha e fuakava, pea sio fakalaka atu ia ai ki he tēniti moʻoni ia ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese. ʻA ia ko ē naʻe sio ʻa Mōsese ʻo ʻilo ko hotau nofoʻanga ia. Ko e nofoʻanga ia ʻo e kakai tui pīkitai ki he ʻOtua, ko e mālōlōʻanga fakasāpate ia ko ē, ʻa ia ko e palōmesi mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ko e Saame ko eni, ko e Saame ʻa Haʻa Kola. Ko Haʻa Kola ko e kau leʻo matapā ia ʻo e tēniti ʻafioʻanga, ʻoku fakamatala ki ai ʻa e ʻUluaki Kalonikali. Pea ko kinautolu ʻoku nau leaʻaki ʻa e meʻa ʻa Tēvita. Sai, ʻa ia ko ʻetau fehuʻi, ko e hā e faikehekehe ʻo e ʻamanaki ʻa lotu moʻoni ki he tēniti moʻoni ia ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese, ʻa eni ko ē ʻoku mamata ki ai ʻa Tēvita, heʻene sio ki he tēniti ko ē naʻa ne hanga ʻo fatu ʻo tuʻu ʻi Moʻunga Saione ʻo tuku ai e puha e fuakava. Ko e hā e kehekehe ʻamanaki ʻa e lotu moʻoni mo e ʻamanaki ʻa lotu tuʻasino pē? Ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku talamai kiate kitautolu ʻi he Saame 84, ʻa e kehekehe ʻo e ngaahi meʻa ko eni. Ko e ʻuluaki pē eni, ko e lotu moʻoni ʻoku hā fakaʻofoʻofa maʻu pē ki ai ʻa e ngaahi lotoʻā ia ʻo Sihova. Veesi ʻuluaki ki he 4, fanongo pē kau lau atu. Ki he pule ʻo e hiva, ko e fakakati, ko e Saame ʻa Haʻa Kola. ʻE Sihova, mo hosite, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa ho ngaahi nofoʻanga. ʻOku holi hoku laumālie, ʻio, ʻoku ne pongia he fiemaʻu e ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. Ko hoku loto mo hoku kakano ni, ʻoku ne tangi ki he ʻOtua moʻui. Seuke, kuo maʻu fale ai ʻe he kiʻi manupuna mo e pekepeka hano pununga, pea kuo ne tuku ki ai hono fanganga. Ofi ki ho ngaahi feilaulauʻanga, ʻEiki Sāpaoti, ʻa hoku Tuʻi mo hoku ʻOtua. Monūʻia ā ka ko haʻa nofo ʻi ho fale, te nau fai ai pē ʻa e fakamālō kiate koe. Sila. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e lotu moʻoni ia, ʻoku hā fakaʻofoʻofa maʻu pē ki ai ia ʻa e ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. ʻIo, ʻoku nofo pē māmani ko eni, pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē mo e ngaahi meʻa ia ʻoku sio ki ai, tuʻu ai he ʻOtua, tuku ia ke sio ki ai māmani ko eni. Ka ʻoku ne ʻilo ko e ngaahi fakaʻofoʻofa ʻo māmani ko eni ʻoku mole ngofua pē. Fakaʻofoʻofa hoto uaifi, fakaʻofoʻofa e ngaahi fale ʻoku ʻomai ke te nofo ai, fakaʻofoʻofa e kiʻi fānau, fakaʻofoʻofa e ngāue, ko e meʻa kātoa ko ē ʻoku mole ngofua kotoa pē. Ko e fakaʻofoʻofa ʻoku tuʻu maʻu e fakaʻofoʻofa ʻi he ngaahi lotoʻā ʻo e ʻOtua. ʻA e tēniti moʻoni ia ko ē ʻoku tuʻu ʻi langi naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese, ʻa eni ʻoku sio fakalaka ki ai ʻa Tēvita he Saame 84. Pea ʻoku ne pehē, Sihova mo Hosite, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ho ngaahi ʻafio, ho ngaahi nofoʻanga. ʻA ia, talamai foki ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻoku lahi e ngaahi nofoʻanga ʻi ʻapi ʻene Tamai. Ko ʻene ʻalu ʻo teu ha feituʻu maʻatautolu, ʻoku lahi e ngaahi nofoʻanga. Ko e ʻuhinga, ko e talanoa ʻa Tēvita ki ai, talanoa ʻa Sīsū ki ai, ke fakaʻofoʻofa e ngaahi nofoʻanga ko ia. He ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Paula ko e fale, ʻoku ngaohi ʻe he ʻOtua hotau fale. Ko e fale ia ʻo kitautolu, pea ne hanga ʻo ngaohi e fale, pea ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau taau ke nofo he fale. Talamai ʻe Sione kiate kitautolu ko e kolo ʻoku ngaohi ʻaki e koula ʻatā. Pea ko e nofo maʻu pē ʻa kitautolu pē ʻo fakakaukau maʻu pē, fiefia maʻu pē fakakaukau, ko hoku fale ʻoku ngaohi ʻe he ʻOtua. Ko e fale ʻoku tuʻu ʻi he kolo ʻoku koula ʻatā. Tau nofo heni, tau fakaʻamu ke tau ō ki he ngaahi feituʻu fakaʻofoʻofa ʻo māmani ʻo sio ai e ngaahi kolo tālā. Fai ki ai e ngaahi folau ʻe ʻEva, Lonitoni, ko Loma, ko Pēlini, ngaahi kolo fakaʻofoʻofa ko Saint Petersburg, ko ʻi Lūsia, ngaahi kolo ʻoku vivili ʻe he toʻu tangata ke nau ō ki he ngaahi feituʻu, ko e ngaahi feituʻu fakaʻofoʻofa, ka fakaʻofoʻofa e feituʻu ko ē. Moʻoni pē ʻoku fakaʻofoʻofa e ngaahi meʻa ʻo māmani, ka ko e fakaʻofoʻofa ʻe ʻikai tuʻu ai pē ʻo taʻengata. Ka ko e fakaʻofoʻofa e nofoʻanga ʻo e ʻOtua, koeʻuhi he tuʻu ia ʻo taʻengata, ʻikai ngata ai. Ka fakaʻofoʻofa e feituʻu ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻi ai ʻa e ʻOtua. Ko e kakai ʻoku nau fakakaukau nautolu ʻoku nau fie ō pē nautolu ki hēvani ka ʻoku ʻikai ke nau fiemaʻu nautolu ke ʻi ai e ʻOtua. ʻIkai. Ko heli ia. Fakaʻofoʻofa pē ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai e ʻOtua ai, ʻoku toʻo e fakaʻofoʻofa ia ko e meʻa kotoa pē mei ai, mei hē. He ko e meʻa fakaʻofoʻofa kotoa pē he māmani ko eni, ko e ʻū nāunau ia ʻo hēvani. ʻOku ʻikai ke fai ha paati ia ʻi heli, pea ʻoku ʻikai ke fai ha meʻa fakaʻofoʻofa ia, ko e meʻa ko ē ʻoku tuʻu ʻi heli. Ko e feituʻu kuo toʻo mei ai e fakaʻofoʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua. Kae kehe, talamai ʻe he Saame ko eni, ʻoku lea e siʻi kau leʻo matapā ko eni ʻo e tēniti ʻo e tēniti ʻafioʻanga ko ē ʻo Sihova ko ē naʻe langa ʻe Tēvita, ʻoku holi hoku laumālie ʻi hoku pongia he fiemaʻu e ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. Ko hoku loto mo hoku kakano ni ʻoku na tangi ki he ʻOtua. ʻOku pehē hoʻo holi ki he feituʻu ko ia. Talamai ʻe Paula ʻoku lelei lahi hake noa pē ia e feituʻu ko eni. Tau kei lata pē tautolu he moʻui ko eni, ko e teʻeki ke tau ʻilo ʻoku fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, teʻeki ke tau ʻilo ʻoku lelei lahi hake noa pē ʻa e kolo ko ē ʻoku talamai kiate kitautolu. Tonu ke holi hotau loto ʻotautolu ki he ngaahi lotoʻā ʻo Sihova, holi hotau kakano. Koeʻuhi ko eni ia, mole ngofua pea naʻa mo ʻetau moʻui, fakaʻau pē mo ʻetau moʻui ʻatautolu ki he ʻauha he taimi kotoa pē. Sio pē ʻoku sio e Saame ko ē naʻe haʻa kola ke fakaʻofoʻofa ʻalu e kiʻi manupuna ʻo maʻu hono kiʻi pununga ʻo tuʻu ia ʻi he fale ʻo Sihova, pea ne pehē ʻe ia, ko e hā e meʻa ʻoku fiefia ai e kiʻi manupuna ʻo maʻu hono maluʻanga ʻona he ofi e feilaulauʻanga ko ē ʻo e ʻEiki Sāpaoti, kau nofo au ʻi tuʻa. ʻA ia manatuʻi ko e talanoa eni ʻa e leʻo matapā, ʻoku nofo he veʻe matapā, kae hū e kiʻi manupuna ʻo ʻalofaʻo hono kiʻi pununga ʻi loto. Ne fakaʻamu ia ke ofi pehē, tonu ke pehē ʻetau moʻui, tau fakaʻamu ke vāofi pehē ʻetau moʻui, ʻetau feohi mo hotau ʻOtua. E Saame 27 pehē ʻe Tēvita, ʻoku ou kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ke siofi fakaʻofoʻofa e ʻEiki mo fakalaulauloto hono palasi. Ko e meʻa pē ia ʻe taha. Ko hono ʻuhinga ia, ko e naʻe nofo ʻa Tēvita hono palasi ʻo sio ki he fale ko ē naʻa ne ngaohi pea ne pehē, ʻoku ou fakaʻamu au ke u ʻalu ki he fale ko ē. ʻOku ou nofo au ko eni ʻo siofi fakaʻofoʻofa e ʻEiki ʻi he tēniti ko eni ʻoku ou nofo ai. ʻOku ou fakaʻamu au ke ʻomai e fakaʻofoʻofa ko ē, fakaʻofoʻofa ki heʻeku moʻui, he ko e fakaʻofoʻofa ia ʻo ʻitāniti. Kāinga, ko e ngaohi ko ē ʻetau moʻui ke taau mo hēvani, ko e fakaʻofoʻofaʻi ʻaki kitautolu e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. ʻA ia ko e tangi ʻa Tēvita. ʻOku kole ki ai ʻa Mōsese, ʻio, he Saame 90 veesi 17, kiate kimautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. ʻOku talamai leva he Saame, he ʻEkisoto vahe 34 veesi 29, naʻe nofo ʻa Mōsese ko ē ʻi he loto tēniti moʻonia ko ē pea foki hifo kuo ulo hono mata, ʻoku ngingila hono mata, tapa hono mata. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ke tau fakatokangaʻi. Ko ʻetau nofo ko ē ʻo siofi e ʻEiki, fakaʻofoʻofa, ko ʻetau fakaʻofoʻofaʻia ko ē he nofoʻanga ʻo e ʻEiki, he ʻi ai ʻa e ʻEiki. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoku tau hiki mei he langilangi ʻe taha ki he langilangi ʻe taha, hangē ko e ngāue ʻa e ʻEiki Laumālie ʻoku fai ki heʻetau ngaahi moʻui. Ko hono ua, ko e ʻamanaki lotu moʻoni ia ʻoku ne ʻilo pau te ne fou he mamahi lahi ke hū ai ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e veesi 5 ki he 7 ʻo e Saame 84, fanongo pē kau lau atu. Monūʻia ā ka ko e kau tangata ʻoku ʻi he ʻAfiona ʻenau falala, ʻoku nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala. Siʻenau ʻalu ʻi he teleʻa tangi, ʻoku nau ngaohi ia ko e pupunga matavai. ʻIo, ʻoku ʻufiʻufi ia ʻe he ʻuha muʻa ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki. ʻOku nau ʻalu ʻi he mālohi ki he mālohi, ʻoku nau hū ʻi Saione ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi. Folofola ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e lotu moʻoni ʻoku ne ʻilo kuo pau ke fou ia he mamahi lahi ke hū ai ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e talanoa ko eni ʻa Tēvita he Saame ko eni ʻa e Haʻa Kola. Monūʻia e tangata ʻoku ʻi he ʻAfiona ʻene falala, ʻoku ne loto ʻaki ʻa e ngaahi hala. Ko e hala ko ē ki hēvani, ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ko ha siasi ia, ʻikai ko ha tokāteline, ko Sīsū Kalaisi. He ko ia pē ʻoku ne folofola mai kiate kitautolu, ko au pē ko e hala, moʻoni mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, kae ʻi heʻene fou ʻiate au. Ko e lotu ko eni, ko e lotu faka-Kalisitiane, he kamataʻanga ko ē ʻo e lotu ko eni he kuonga kau ʻaposetolo, naʻe ui ia ko e hala. ʻA ia ko e ʻuhinga, it's the way. He naʻa nau fakakaukau atu naʻe ʻuhinga e meʻa ko ē, manatuʻi ko e kehekehe ia ko ē fakakaukau ko ē ʻa e lotu ʻa e Kalisitiane mo e lotu ko ē haʻa Siu, naʻe tupu mei he lotu ʻa e Kalisitiane. Ko haʻa Siu ko e hala ko e lao. Ko e hala ʻoku nau fononga ai. Kae talamai ʻe he Kalisitiane, ko e hala ko e lao ko ia kuo hoko ia ʻo kakano ʻia Kalaisi. Pea ko Kalaisi ʻoku ne folofola mai, ko au pē ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui. Ko e hala ē, Sīsū Kalaisi. ʻA ia, monūʻia e kau tangata ʻoku falala ki he ʻOtua, nau loto ʻaki e hala. Kāinga, ko ʻetau hū ki hēvani, ʻoku ʻikai makatuʻunga ʻetau lelei, pe ko haʻatau māʻoniʻoni, pe ko haʻatau lakanga. Ko e tokolahi e kakai ʻoku nau pehē ʻoku nau talangataʻa pē kinautolu ki he ʻOtua. Hangē ko e kau faifekau fefine mo e ngaahi meʻa pehē, kau fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pehē. Nau fakakaukau pē nautolu ē tokua ʻoku sai pē ia, ko e foʻi ngāue fakalaumālie eni ʻoku mau fai. Ko e foʻi ngāue fakalaumālie eni ʻetau hanga ʻo tali fakasōtoma, tokua pehē ʻoku tau ʻofa ai ki he kau angahala, tau hanga tokua ʻo fakasino e ʻofa ʻa e ʻOtua. Hangē ʻoku tau pehē tautolu ʻoku tau poto ange tautolu he ʻOtua. ʻOku talamai kiate kitautolu, monūʻia e tangata ko ē ʻoku falala ki he ʻOtua, pea loto ʻaki ʻa e hala ko ē ʻoku fakahinohino mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Manatuʻi ʻa e ongo foha ko ē ʻo ʻĒlone, naʻa na hū naua ki he ʻao ʻo e ʻOtua mo e afi kehe, ʻa Nātapi mo ʻApiu. Naʻa na hū naua mo ʻena afi pē ʻanaua, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakavela, tutu ʻaki kinaua e afi he lotolotonga he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ne fakamahino kia Mōsese pea mo ʻĒlone, ko e taimi ko ē ʻoku tau hū ai ki he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻikai ke fai ʻaki pē ʻetau fakakaukau ʻatautolu. ʻIkai ke tau pehē tautolu, ʻō, ʻoku ou poto ange he meʻa ko eni ʻoku talamai ʻe he ʻOtua ke fai, te u ʻai ʻa e kiʻi meʻa ko ē ʻoku hangē ʻoku toe kiʻi fakalaumālie ange ia, ʻoku toe fiefia pē ʻOtua ia kapau te u talangataʻa ki ai ka ʻoku ou fai ʻa e foʻi meʻa fakalaumālie ko ē. ʻIkai, ʻoku fakatokanga kitautolu ʻe Nātapi mo ʻApiu, naʻe tutu kinaua he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻA ia, koeʻuhi ko e ʻikai ke na falala ki he meʻa ko ē ʻoku talamai, ʻikai ke na loto ʻaki ʻa e fakahinohino ko e hala, naʻe ʻosi talaange pē ʻe he ʻOtua kia ʻĒlone mo hono ngaahi foha, ʻikai ke mou hū noaʻia ki he ʻao, ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tuʻo taha pē he taʻu ʻa e hū ki ai, pea ʻikai ke mou hū ke mou konā, pau pē naʻe konā e ongo tama pea na hū ki ai. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻikai ke tau hū atu pē kitautolu ki he ʻOtua, fai pē ʻetau lotu ki he ʻOtua ʻaki ʻetau fakakaukau pē ʻatautolu, e ngaahi meʻa ʻoku tau pehē tokua ʻoku lelei pē ia kiate kitautolu. Ko e lotu ʻaitoli ia. Koeʻuhi ʻoku tau ʻosi ngaohi tautolu e ʻOtua pē ʻi hotau loto, ʻoku ne tali pē ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau fai ʻe tautolu. He tokolahi e kakai ʻe ʻalu ʻo nau fakakaukau, nau fakaʻamu nautolu ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tali nautolu, ke nau fai pē ʻenau ngaahi meʻa ko e feʻauaki pē nautolu kae ʻomai pē ki he lotu. Loi pē mo kākā, mo tila maliuana, mo fai ngaahi meʻa ko ē kae nau ʻomai pē ki he lotu. Fakaʻamu e kakai ia ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tali pē ke nau nima ʻe taha he kovi, nima ʻe taha ki he ʻOtua. ʻOsi lea mai pē ʻOtua, folofola mai ʻOtua kiate kitautolu ʻi ʻAisea, ʻoku ou fehiʻa ki he ō ʻa e siasi, ʻa e lotu mo e fai kovi. Mou fakamaʻa kimoutolu, ʻai ke maʻa homou nima. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kitautolu, ke fufulu kitautolu, mo fō kitautolu, ke tau maʻa ʻi hono taʻataʻa hono ʻAlo pea te tau toe foki ai ki heʻetau ngaahi meʻa muʻa. ʻA ia, sio, ʻoku talamai leva ko e kakai ko ia ʻoku nau falala ki he ʻOtua, ʻoku nau loto ʻaki e hala ʻo e ʻOtua, ʻoku nau fou nautolu he mamahi, ʻoku nau ʻalu he teleʻa tangi. ʻIo, ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ia ko e teleʻa ʻo e tangi ʻoku tau fononga ai. He ʻoku tatau ʻetau fononga, ko e fakataipe ʻo ʻetau fononga, ʻa e fononga ko ē ʻa haʻa ʻIsileli mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa, ko e fuʻu toafa eni ʻoku tau fononga ai. ʻIo. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻoku nau ʻalu he teleʻa tangi, ʻoku nau ngaohi ia ko e pupunga matavai. ʻIo, ʻoku ʻufiʻufi ia he ʻuha muʻa ʻaki e ngaahi tāpuaki, pea ʻoku nau ʻalu mei he mālohi ki he mālohi, ʻoku nau hū ʻaki ʻi Saione, ʻao ʻo ʻElohimi. ʻA ia ko hono moʻoni ia. Ko kitautolu ia, fakaʻofoʻofaʻi ko ē ʻe he ʻOtua. Talamai ko hotau ʻOtua tautolu, ʻoku ʻikai ke helaʻia, ʻoku ʻikai ke ongosia, taʻemahakuleʻa ʻene ngaahi fakakaukau, pea ʻoku ne foaki ngū. ʻA ia ko e ngū, ko e moʻui ia, ko e mālohi ia. Ka lahi hoto ngū, 80 hoto taʻu ko e fakakaukau ko e talanoa ko e Saame 90. Ko e ngū, ne foaki ngū, ko ʻAisea vahe 40 eni ko e talanoa, ne foaki ngū ki he vaivai. Pea ne foaki mālohi kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau mālohi. Sio, ʻoku tau ʻalu he teleʻa ʻo e mamahi. Ngaohi ia ko e pupunga maʻatautolu. Tau ngaohi pē, tau fiefia pē tau ngaahi mamahi. Talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 5, tau vikiviki hotau ngaahi mamahi, tau ʻilo ʻoku lava e kātaki, lava e ʻahiʻahi, tupu e fakatuʻamelie, pea ko e fakatuʻamelie ko ia ʻoku ʻikai ko hoto lau fānoa, tau ʻilo, kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa ʻai ki hotau loto. Pea tau hiki mei he mālohi ki he mālohi, pea pehē ai pē ʻetau hikihiki tēniti ʻetau ʻalu. Kae hoko ʻetau aʻu ki he Saione, ki he ʻao ʻo ʻElohimi, ki he tēniti moʻoni ia ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese ʻi he moʻunga, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea kuo ne tofa ʻaki hono taʻataʻa ha hala foʻou mo moʻui ke tau fou ai ki he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻIo, ko e moʻoni ko e talanoa e Saame, ʻa e himi, ʻa e taha e ngaahi himi ʻa e Uēsiliana pē ko e toafa tangi. Masiva fiemālie pea fonu ilifia, fonu ilifia e moʻui ko eni. Kakai ko eni ʻoku nau, ngaahi mafai ko eni ʻoku nau fakaaoao hangē ko e kominiusi mo kinautolu, ʻoku nau ʻuhinga ʻenau fakaaoao ʻoku nau ilifia. Ko e kakai ko eni hangē ko e kau fakasōtoma, ʻoku nau feinga ke tau tali ʻenau ngaahi meʻa ʻoku nau ilifia. He ʻoku nau nofo ʻo huʻuhuʻu pē ʻenau ʻiloange kae fakaehaua. ʻOku ilifia kakai, fonu ilifia. Ko e Saame 56, talamai ʻe he lea ʻa Tēvita Saame 56, pehē ʻeku ilifia, ʻoku ou falala pē kiate koe. ʻUhinga ʻenau ilifia ko e ke nau falala ki he ʻOtua. Ilifia māmani naʻa faifai kae ʻauha kitautolu tokua he ngāue ʻa e ʻātakai, meʻa ko eni ko e climate change. Tau nofo he ilifia. Ka muʻa ko ʻetau ʻuhinga ʻetau ilifia, ko e ʻikai ke tau falala ki he ʻOtua moʻui. Ko e ʻuhinga ʻetau hohaʻa ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hohaʻa ki ai ʻa māmani. Koeʻuhi ko ʻetau ʻikai ke tau falala ki hotau ʻOtua moʻui, ʻoku folofola mai hotau ʻOtua moʻui ʻo pehē ʻia Sēnesi vahe 8, ʻe tuʻu pē maama ko eni ʻo aʻu ki he ʻaho te ne toki hāʻele mai pea te ne toki tutu ʻe ia ʻaki ʻa e afi. Kae ʻomai e fonua foʻou mo e langi foʻou, ko e nofoʻanga ia ʻo e māʻoniʻoni. Ko ʻetau teuteu lelei taha ki he kahaʻu, ki he fonua foʻou, ko e ʻai ke māʻoniʻoni ʻetau moʻui ʻia Kalaisi. Ko e tukuange e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ke fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu pea tuku hono Laumālie ke ne hanga ʻo tafi ki tuʻa e kovi mo e ʻuli mo e taʻeʻofa mo e ngaohaʻa kotoa pē, fakalielia kotoa pē mei heʻetau moʻui. ʻOku moʻoni, ʻoku talamai ʻe he himi ʻe taha, himi 638 ʻa e Uēsiliana, moʻoni ko e moʻui hohaʻa eni. Ko e teleʻa ʻo tangi eni, kae fakafetaʻi ʻetau aʻusia ʻa Sīsū ʻoku ne maheni. Maheni pē kae fuʻu mafai hono ivi fakalangi. Tokoniʻi ʻetau vaivai mo fakalelu he mamahi. Fononga ko ē ʻa Paula ko eni ʻuluaki fononga fakamisinale naʻa na fononga ai mo Panepasa. Talamai Ngāue vahe 14 veesi 22, naʻa na foki mai ngaahi kolo ko Lisita, ko ʻAikoniume mo ʻAniteoke. ʻA ia ko e ngaahi kolo ia ʻo Kalētia. ʻA ia ko Kalētia ko e vahefonua ia ko ia. Tuʻu ai ʻa Lisita mo ʻAikoniume, ngaahi kolo ko ia. Na foki mai ʻo aʻu mai ki ʻAniteoke ko Sīlia ia. ʻO na talamai naʻa na hanga ʻo fakalotolahi, fakalototoʻa e kau ako, na tokoni kinautolu ke nau maʻu, nau nofo maʻu ʻi he lotu, ʻo na pehē foki, ko ʻetau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau ke tau fou ʻi he mamahi lahi. ʻOku lau ki ai e himi ʻa e Uēsiliana ʻo pehē, tau hū ki ai ʻi he feinga lahi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga feinga lahi ko ʻetau feinga, ʻikai. Ko e foʻi lea feinga, ʻoku mou sio ki he liliu motuʻa, ʻa ia ko e liliu ko ē ʻa Uesi. Pehē ko e folofola ʻa Sīsū, haʻu kiate au kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku tau ongosia, mafasia, mamahiʻia. Ko e ʻuhinga e foʻi lea feinga ʻi heʻene tuʻu ko ia. ʻA ia, ko ʻetau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, tau fou he ngaahi mamahi, ngaahi mamahi, tau ngaohi e fuʻu teleʻa tangi ko eni, fuʻu teleʻa tangi ko eni ʻoku tau fononga ai, ko e pupunga matavai. ʻA ia hangē ko e teleʻa tangi ʻo e fāmili, fēfē ʻetau ngaahi nofo mali. ʻOku fiemaʻu maʻu pē ke ʻi ai e mana ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi nofo mali, ke liliu e vai ke uaine. Meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ʻi Kena ʻi Kāleli. Ko e vai ʻoku tau fakamamahi, tau mole, fefakamolemoleʻaki ange ʻetau nofo mali, pea ko tautolu e mātuʻa tangata, ʻoku tonu ke tuku ʻetau moʻui ke mole hangē ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke fakahaofi hotau ngaahi mali. Sio, ko tautolu ia ʻe fakafou mai ai, liliu e vai. E vai ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke nau fiemaʻu ʻe nautolu. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he nofo mali ko e uaine, ko e uaine ko e fakatātā ʻo e fiefia. Talamai ʻe Saame 144 veesi 15, naʻe ngaohi e uaine ʻo fakafiefia ki he loto ʻo e tangata. Ko e ʻuhinga ia, ko e uaine ʻa e ʻOtua ʻoku ʻai ki loto. Fēfē e pupunga matavai ʻo e siasi, ke ʻoua ʻe hoko ko e mafasiaʻanga e siasi pe ko e hēʻanga ia. Kau faifekau, ʻoua te mou hanga ʻo takiʻeʻi e kakai, fakafoki kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ke tau ngaohi e siasi ko e moʻuiʻanga, ke ʻalu e kakai ke ʻilo ai e folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo pē talamai kau fefine ko ē ʻoku nau malanga, ʻoku nau pehē tuku naʻe ui kinautolu ʻe he ʻOtua ke nau tuʻu ʻo malanga. ʻOku ʻikai ke ui ʻe he ʻOtua ha taha ke talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua te mou fakalaumālieʻi ʻa e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tonu ke ʻoua ʻe hoko e siasi ko e feituʻu ke tau maʻu talangataʻa ki he ʻOtua, tau pehē tokua ko e meʻa te tau moʻui ai, tau fai nautolu e foʻi ngāue naʻe ʻikai ke ʻi he fakakaukau ia ʻa e ʻOtua pe ake ʻi hono loto. Tala e ngaahi meʻa ʻoku lea ki he ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe ʻikai ke ake, tau fai nautolu e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke ake ʻi he loto ʻo e ʻOtua ke ne talamai ko e meʻa ke moʻui. Fēfē ngaahi ngāueʻanga, ʻoua ʻe mole noa hotau ivi, e ngaahi meʻa ʻoku tau feinga ki ai, ka tau fai lelei e ngaahi ngāue, pea tau kole ki he ʻOtua ke tāpuakiʻi e ngaahi ngāueʻanga ʻoku tau ʻi ai, pea ʻoua te tau feʻauʻauhi. Pea ko e sio ki he kau ngāue fakapuleʻanga, ʻoku nau toe fai mo e tila maliuana, meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke feʻunga e sēniti ʻoku ke maʻu, ke ʻalu ai e tila maliuana he ngāueʻanga koeʻuhi ke fakalahi hoʻo meʻa ʻoku maʻu. ʻOku mahino kiate kitautolu ʻetau mānumanu, ko e kakai mānumanu koloa ʻo kitautolu. Talamai kiate kitautolu ʻe Hepelū ke taʻemānumanu ʻetau ngaahi meʻa. He palōmesi mai ʻOtua ke ne liʻaki kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke fakanounou e nima ʻo e ʻOtua ke aʻu mai fakatokoni kiate kitautolu, tau fakakaukau tautolu ʻoku ʻikai ke tokanga e ʻOtua tokua ia ki heʻetau ngaahi meʻa fakasino. Tokua ko e ngaahi meʻa fakalaumālie, toe ʻalu pē ki falelotu he Sāpate ʻo fai e kiʻi meʻa fakalaumālie, kae ʻalu he Mōnite mo e ki Tokonaki ʻo kākā holo he ngāueʻanga ke maʻu ha meʻa ke tauhi hoku fāmili, ʻoku ʻikai ke tokanga e ʻOtua tokua ia ke tauhi au mo hoku kiʻi fāmili. Mou sio ki heʻetau taʻefalala ʻOtua, mo ʻetau taʻeʻapasia ʻOtua. Sio ki ai, ko ʻetau fononga ʻoku fai, ko ʻetau pilikimi ke hū ki he ʻOtua ʻi Saione, ʻa kitautolu e ngaahi ʻuluaki foha, kuo tohi hotau hingoa ʻi he langi. Tohi ʻa e ʻOtua ʻi he langi. Ko e fakaʻosi leva. Ko e lotu moʻoni, ko e ʻamanaki ʻa e lotu moʻoni ki hēvani, ʻoku ne mātuʻaki kole ke ʻilo ia ʻi he Mīsaia kae lava ke ne nofo he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga heʻene falala ʻana ʻiate ia. Ke pehē ke ʻiloʻi ia ʻoku ne fai ē mo ē mo ē, pea hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ko e fefine ko ē ʻoku nau malanga tokua ke ʻiloʻi kinautolu ʻoku nau fai e foʻi ngāue ko ē tokua ne ui kinautolu ke kai. Ne kole ke ʻilo ia ʻi he Mīsaia. Ke sio e ʻOtua ki heʻene Mīsaia ko Sīsū Kalaisi, ʻo ʻilo ia e ngāue ko ē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi, ʻilo ko ʻene māʻoniʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e veesi 8 ki he 12, Saame 84, fanongo kau lau atu. Fanongo mai ki heʻeku lotu ē, ʻe Sihova ʻOtua ʻo e ngaahi hosite, ʻofeʻi mai ho fofonga ʻe ʻOtua ʻo Sēkope, Sila. ʻE ʻOtua ko homau fakakau, hanga mai, ʻo ʻafio ki he fofonga ʻo hoʻo pani. He ko ha foʻi ʻaho ʻi ho lotoʻā ʻoku lelei hake ʻi ha afeʻi ʻaho ʻi ha potu ange. Te u fili muʻa ke u leʻo matapā he fale ʻo hoku ʻOtua, ʻi haʻaku nofo he ngaahi tēniti ʻo e angahala. He ko Sihova ʻElohimi, ko e laʻā mo e fakakau ia. ʻOku foaki ʻe Sihova e kelesi mo e kolōlia. He ʻikai te ne mamaeʻi ha lelei ʻe taha meiate kinautolu ʻoku laka haohaoa. ʻE Sihova mo hosite, monūʻia ko e tangata ʻoku falala kiate koe. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻAfio, ko e kole ia ʻa e lotu moʻoni. ʻAfio muʻa ki he fofonga hoʻo Mīsaia. Koeʻuhi ke ke ʻilo au ʻiate ia. He ko hoku laumālie taha au mo ia. Ko e meʻa ʻeku tui ki he Mīsaia, ʻoku ou taha au mo ia. Ko ia, ko ʻene māʻoniʻoni, ko hoku māʻoniʻoni ia. Ko ʻene kelesi, ʻoku ne liliu au ke u fakafisi ki he fakaʻotuamate, mo e ngaahi holi fakaemāmani ko eni, kau moʻui anga fakalotu, mo anga fakamaʻumaʻu lolotonga ʻeku nofo ʻatatali kiate ia. Ko e ʻuhinga ia ʻetau kole ke ʻilo kitautolu ʻi ai. Ko e lau ʻe taha ngaahi himi ko ē ʻa e Uēsiliana, ke ʻilo kitautolu ʻi he fakahōifua e feilaulau ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kia Sīsū. Talamai Loma vahe 8 veesi 32, seuke kapau naʻe ʻikai ke mamae ʻEne ʻAfio ke foaki hono ʻAlo moʻoni ka ne tukuange ke pekia, koeʻuhi ko kitautolu fulipē, fēfē ai haʻane mamae ke foaki mai mo ia meʻa kotoa pē. Talamai he Saame ʻe 84 veesi 12, ʻikai te ne mamae ha lelei ʻe taha ke foaki mai kiate kitautolu, tau nofo ʻunaloto ki langi. Naʻa mo e ngaahi mahaki fakamate mo e ngaahi mamahi ʻoku tau fou ai, ko e ngaahi lelei ia. ʻOku ʻikai ke ne mamae ke ʻomai e ngaahi lelei ko ia, ko e ngaahi meʻa ko ia, ko ʻene anga ʻene ʻauhani mo ʻene kinikinisi kitautolu ke tau ʻilo ko e fānau totonu kitautolu ʻaʻana. 1 Kolinitō vahe 6 veesi 11 talamai, naʻa tau hangē tofu pē ko e kakai ni, ko ʻenau tau kuohili ʻa e faʻakona, e feʻauaki, fakasōtoma, tauhi ʻaitoli, moʻui fakapelepele, talanoa ke, naʻa tau pehē kotoa pē, ka naʻe fufulu kitautolu. Fufulu kitautolu, pea fakaului kitautolu ki he faʻahinga tapu, pea ngaohi kitautolu ko e kau angatonu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻaki ʻa e Laumālie ʻo hotau ʻOtua ke tau taau ai mo hēvani mo e moʻui taʻengata. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole kiate koe ke pehē muʻa hoʻo ngaohi ʻemau moʻui, fufulu kimautolu, fakatapui kimautolu, fō kimautolu ʻi he taʻataʻa, pea ngaohi kimautolu he ʻaho kotoa pē ko e kau angatonu ke mau taau mo hēvani. Pehē muʻa hoʻo tāpuakiʻi homau fonua, Tama Tuʻi, ʻa Pouono, pea mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia ʻo e fonua mo ʻene Kapineti mo homau fonua, homau kakai. ʻEiki, fakamolemole, toka mai muʻa hoʻo tāpuaki ke mau ʻinasi ai ke taau ʻemau moʻui mo hēvani taimi kotoa pē. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ʻaupito kia Katalina Tohi mo e fale ni ʻi he kei fakafaingamālie ʻetau polokalama. Fakamanatu ai pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pe ko e efiafi. Tānaki mai e kiʻi fānau, makapuna, ʻe koe fineʻeiki, pe ko e tangataʻeiki, lau e folofola pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ke ʻosi tuʻo taha e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē ʻi hoʻo lau, ke ke maheni ai mo hotau ʻOtua. Fakamālō atu hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.